Kore Masalları. Kahin Ching Puk-chang. Kahin Ching Puk-chang miti hakkında. Kore tarihinde Ching Puk-chang'ten nefsini terbiye etmiş, niyeti saf bir bilge olarak bahsedilir. Yazılanlara göre onun yetenekleri dünyadaki herkesten üstündür. Bir yazıyı bir sefer okumakla ezberler, astronomi, jeoloji, müzik, tıp, matematik ve daha bir sürü konuda her şeyi bilir. Dünyadaki bütün lisanları konuşabilir. Üstelik bunları sonradan öğrenmemiştir. Hepsini doğuştan bilir. Hayvanların dilini anlar, onlarla konuşabilir. Devlette yüksek bir makamda olan babasının ısrarlarına rağmen 32 yaşında kendi rızasıyla eğitimini bırakmış, tıp, astroloji ve matematik hocası olarak yaşamıştır. Usta Puk-chang, Koreliler içinde çok önemli biriymiş. Doğduğu günden beri herkes onu çözülmesi imkansız bir gizem olarak görürmüş. Bir kitabın sayfalarına şöyle bir göz gezdirmesi, onu kelimesi kelimesine öğrenmesine yetermiş. Hiç eğitim almadığı halde astronomide, jeolojide, tıpta, kehanette, müzikte, matematikte ve remil falında herkesten daha ustaymış. Üç büyük inanç olan Konfüçyüsçülüğü, Budizmi ve Taoizmi bir alim kadar iyi bilirmiş. Söylediği şeylerin çoğu sıradan insanların kavrayamayacağı cinstenmiş. Kuşların, hayvanların dilini bilir, hepsiyle tek tek konuşurmuş. Puk-chang bir gün halasını ziyarete gitmiş. Birlikte yemek yemişler, sohbet etmişler. Sonra halası aklını kurcalayan bir şeyi anlatmış. Yongnam'da bir hasat işim vardı demiş. Ben de hizmetkarlardan birini gönderdim bu işin başında durması için. Şimdiye kadar çoktan geri dönmüş olması lazımdı ama hala ortalarda yok. Yolda başına bir şey gelmiş olmasın sakın. Sana söyleyeyim mi onun nerede olduğunu hala demiş Puk-chang. Kadın bir kahkaha patlatıvermiş. Hadi canım oradan demiş gülerek. Günlerdir ortada yok. Sen gelmeden çok önce gitmişti. Sen nereden bileceksin onun nerede olduğunu? Puk-chang cevap vermemiş. Gözlerini kısarak güneye doğru bakmış bir süre ve sonra Munkyong'da hizmetkarın demiş. Kuş geçidi dedikleri tepeden geçiyor. Ama bir hata etmiş. Orada yaşayan birinden fena azar işitiyor. Çok önemli bir şey değil ama endişelenmene lüzum yok. Yakın zamanda dönecektir. Hala ona inanmayan kadın gülmeye devam etmiş. Ne kabahat işlemiş bakalım, onu da görebiliyor musun demiş dalga geçmeye devam ederek. Hizmetkarının geçtiği yerde bir asilzade yemek yiyormuş demiş Puk-chang. Hizmetkarın da onun yanından geçerken atından inmemiş. Üstelik bir de hayvanın ayağından çamur sıçramış adamın yemeğine. Adam da onu indirtmiş atından, dikmiş karşısına bağırıyor. Puk-chang oldukça ciddi görünse de kadın yeğeninin ona şaka yaptığından eminmiş. Akşama doğru Puk-chang evden ayrıldıktan birkaç saat sonra kadının hizmetkarı geri dönmüş. Nerede kaldın sen diye sormuş kadın ona. Sormayın hanımım demiş hizmetkar. Kuş geçidine kadar sorunsuz geldim ama meğer orada tepede bir asilzade sofra kurdurmuş yemek yiyormuş. Ben nereden bileyim dağlık arazi. Her tepenin arkasını göremem ki. Adamı göremediğim için yanından geçerken atımdan inmedim haliyle. Bir terslik olacak ya, bindiğim hain atında çamura gireceği tuttu. Yerdeki çamuru olduğu gibi adamın sofrasına sıçrattı. Bir tantana çıktı ki sormayın. Saatlerce hesaba çekti beni adam. Durmadan bağırıp çağırdı suratıma. Ancak kurtulabildim elinden. Kadın duydukları karşısında hayret etmiş. Hizmetkarın anlattıkları kelimesi kelimesine Puk-chang'in söyledikleriyle aynıymış. O günden sonra Puk-chang ile bir daha dalga geçmemiş. Aksine söylediği her kelimeyi ciddiye almış. Kararsız kaldığı, kafasının karıştığı her an yeğenine dayanışmış.